Tēnā koutou e te whānau. Ko Maria Jacob ahau, ko Rīpene Hakopa tōku ingoa Māori. Nō Waikato me Ngāi Te Rangi ōku tūpuna e mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Kirikiriroa, kei Kirikiriroa ahau e noho ana ki Aotearoa. He tauira ahau ki roto i tēnei wānanga, ko te mea tino pai ki ahau ko te manaakitanga o āku whānau. Nō reira, tēnā koutou katoa. Waiata kīnaki, Pāpaki tū ana. Pāpaki tū ana, ngā tai ki Mauao, i nekenekehia, i nukunukuhia, i whiua reretia. E hotu a wahine rua ki te wai, ki tai wiwi, ki tai wawa, ki te whai ao, ki te ao marama, Tihei mauri ora. Tihei mauri ora. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.